Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. E asin dja nu tene li na studio nos ilustre konvidadu. Nu tene li sin fla-u Manuel Gomes, bu ka sabe kenha, ma sin fla-u Boy Game, di serteza bu sabe kenha. É joven rap di 28 anu ki sa ta faze bastante susesu. El ki dja faze parseria ku otus artista sima D-Buzz, músika Ka Bu Julgan ki faze bastante susesu i tanbe tanbe dja faze parseria tanbe ku Hélio Batalha. El ta ben falanu mas dretu sobri ken é Boy Game. I dja agora, boa tardi Manu, Boy Game pa muitus Boa pesoas. tardi. I dja agora, es nomi Boy Game ben ben di undi? Boy Game pa mi é un flow asi. Mo ke surji di ki ta kontou un storia grandi. Resumi, Ma resuminhu el nton, xa pa ka fika resumil ta storia flau, grandi. ya. Boi game dja é ben propi nta flau é ben mas asi na di game mesmu asi ki ta kanta rap ya. Pamodi kes temu ki sta mas putu si nu ta fazeba nos Trabadju si ami ku NB un propi spela e sta na PT Nito Bombe nha manu. Sabendo ki tambe ki tinha kel grupu Civi Souja tambe ki Ya bu ta ya fazi Civi parti. Souja agora ben dipos. Ben dipos? Ben dipos di kel grupu ki nu tinha ki era mi, NB ku Misa. Misa tambe nha manu ki sta na Portugal ki propi tivi txeu influensias tambe di Nunaus ya. Pamodi el ki leba-nu studu primeru bes ki na grava. Foi no nos. Ya, no nos. Nu gravaba na Zaias primeru bes. I el e poba nos koru na na son propi. Exatamente. Ya. Foi ku 13 anu tanbe ki bu fla bu kumesa ta kanta? Foi ku 13 anu ki bu konta ki bu konxe Nito Bombi, ki konxe rapaz? Ya, tenpu di ki N bai liseu, sugundu anu di liseu, si ki N ben, senpri N ta daba, kantaba kes sons di algen asi. Ki son di algen ku ta kantaba? N ta kantaba txeu son mas rap kriolu, N ta kantaba son di Gá. No Naus, i N gostaba di txeu rapaz, rapaz di bairu Sairi, tudu N ta obiba kes rapaz la, rap di Pula tanbe, Goia, Kapeta tanbe nha manu. Ta obiba tudu rapaz. Ya, tudu kel I la N ta primeru obiba. kontatu ki bu tivi ku musika? Ami dja, kel primeru kontaktu ki N tivi ku musika N ta fla-u, N ta Foi atxa mi desdi mininu pamodi foi na nha através di bu kaza, mai, di bu ya, na pai? nha kaza nhas tias asi, es ta obiba, es tinha txeu influensia ku kuzas di musika, ma es ta obiba kes. Diversus tipu, munti tipus di múzika, tipus brasileru, merkanu, ma mi Nton bu sabe senpri kanta na brasileru? N ta fokaba más na rap, N gostaba di rap, sa txeka. Exatamente. N ta fokaba más na rap i N ta kre, i en ingles N ta fika ta rabendaba mésmu ki N ka sabia si otus N ta baba, ti ki N ben fla si, bo, ami si N ta faze son di algen sa ta kanta di inísiu pa fin, di meu N ka ta faze, N kumesa ta ben faze di meu tanbe, bu sa txeka. I bu ta lenbra bu primeru múzika ki bu grava? Ya, kel son, kel son primeru ki nu grava, kel ki nu nos pô nu koru, kel son e txoma Nos Flow sa ta sai pa maltas di tudu zona. E nakel, nakel, nakel tempu N ta lenbra pa pesoas ki dja, dja kustuma obiu, bu tinha voz dja diferenti, un voz dja mas di mininu. Gosi voz era bem grossa voz mas, grossa ya. dja. Bu tive bastanti mudansa di, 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 di game pa boi game. Kel Ya. mudansa foi, foi forti. Foi di game ben fika boi game modi dipos ki ki N bai kadia, kel tempu dja N sa ta kantaba. N bai pa kadia ku kel nomi na di game, sabi? Mas txeu algen ta txoma-mi di game, kantu ku N ben kumesa ta kanta, N fika ka ta kre pa es txoma-m di Di game game. mas, sabi? Mas so ki algen dja dja konxeba mi ku kel nomi la senpri, undi ki N bai, e di game e modi, game, tudu algen ta fla-m si. Ti ki N fika ta, pá, mi nha nomi es ka sa txoma-m propi pa N poi otu nomi, parse N ka ta adapta. N fla, Nan, nton N ten ki ta ben troka di game, N ka sa poi. N ten ki ten faze nomi di meu, N ben fika komu es ta da-mi game txeu, N ben pô-l Boi Game. Si ntende? Boi Game ben interese tudu pa mo ki N ta fla-u. N ta, ami N ta kridita ma tudu é na vida é un jogu. Bu ten ki sabe djuga ku tenpu, ku tudu kuzas kela, e dividi ku kuzas ku algen, tudu kela é mo, tipu mo ki un sirkulu ki nu sta faze un jogu. N fla, ya, ami ya nha nomi sta ben poi Boi Game, ya. E pessoas gosta dja konxe pa boi game. Boi game, ya. E já agora, bu falando bu tive, bu tive, bu tive preso sim, nes na oito ano, né? Na Ya, oito ano, tive kuze oito ki bu ano prende preso. na na nes oito ano, komu pessoa? Ya, kadia N prende txeu la, N prende txeu la. Kadia kadia mesmu ka ta muda ningen, bu sa txeka. Pamodi mudansa sta na nos me. Ala so nu ten kel tenpu pa nu para, pa nu rifliti ku nos me, ki alves na rua kel tenpu la Nu ka ta txeu, nu ten el má nu ka ta faze pa el, bu sabe, pamodi nu ta sta okupadu ku txeu kuzas, é ku amigu, algen pa li, kada un ta, asi, nu ta okupa, preokupa más ku algen. Má ka dia, óra ku sta izoladu, bu xinti kel bo sô, kel óra ku sta solitáriu, bu sta txeka, bu ta ten un pensamentu más fórti, bu ta aprofunda más na bo. I kel-la, N ta atxa ma kel-la é djuda-m pa kel ladu la. N perde txeu ténpu, má é djuda-m txeu pamodi N pasa ta sabe ken ki é mi, bu ta intende? Bu verdaderu eu, né? Realmenti, tinda N ta atxa ma tinda N ka prende, tinda N ka sabe ken ki é mi realmenti, asi, difinidu, bu ta intende? Má kada dia N sa ta tenta ba ta studa nha kabésa, pa N ba ta odja kuzas asi, bu ta intende? Kel-la, N ta atxa, kel-la é na kadia ki N prende kel-la. Exatamente. Oitanu. Txeu lison di vida na kadia. Ma kel é di kes ki más N tra pa mi. Kes ténpu ki más si pa N ten pa mi, bu óki xinti ki si ku sta na sufrimentu, bu xinti ku sta xinti solitáriu, bo sô. Bu ten, bu ta xinti própi ma bu amigu é bu própi kabésa. Própi eu, né? Própi eu, ya. Exatamente. E já agora tanbe nes oitanu ki bu stive, ki bu stive prezu tanbe, di serteza bu stive ta skrebe tanbe? Kredu, txeu dimás. Múzika stive la komu bu konpanhia? Terapia. Ya, mi ka di múzika, kredu. Múzika é mo ki N ta fla, N ka ta konsigi odja nha vida más asi sen faze múzika. Pamodi ami dentu kadia, N ta fla-u klaru, eu múzika, ya, livrus ki N ta leba tanbe, Ta leba txeu N ta djugaba basketi tanbe, ma múzika foi pamodi múzika kes mumentu ki ami mumentu. Foi múzika ki salva-u? Ki N ta kre skrebe, N ta atxa ma múzika dja se ma N kustuma fla kel kuza la dentu kadia, ma si N ka tinha múzika, malvês ma N pode pensaba ma dja N dodaba un kualker kuza asi. Ya, é pamodi ami, kuzas ki N ta pensa, ki N ta xinti sénpri, N ta krê skrebe. Ti ka ami, óki N ta skrebe própi más, é óra si ki N sta xinti más, ki N sta más tristi si, ki kuzas ta ser más profundu, ya. I N ta xinti própi, alvês N ta skrebe uns létra ki óki N ben kanta si ki N. Uns kuantu létra bu tene guardadu? Kredu! Ten kadernu txeu dimás. Tene munti bloku. Ma N ten ki ta ben organiza-s go. Ten ki organiza-s. Es sta la inda nen ka sa mixi nes. Exatamente. I tanbe resentimenti tanbe bu fazeba un parseria ku bu kolega tanbe di bas ki faze múzika ki faze bastante susesu, é múzika Ka Bu Julgan undi ki bu poi un voz espetakular. Fla-nu kes parseria li ku es bu amigu di bas. Ya, kel parseria la di bas é nha manu. Nu konxe desdi mininu si nu ta djugaba, nu ta trenaba na skola Epifi djuntu, un bes nu ta djugaba, ma la nu ka tinha kel intimidadi asi. Foi na kadia mesmu asi ki nu ben konxe, si ki nu midjora, si ki nu ben fala, ki nu ben troka ideias asi. Kantu e sai ki e ben rua, e fla e sta na ses trabadju, mi N ben tanbe. E ben fla-m ma e sa ta ma e kre ben faze se album, ma e kre ben inisia ku un son, ma e sen leba se sons a sériu mesmu. E ta da-m txeu moral tanbe. Sénpri e ta fla-m pa N persisti pa frenti. Ma N sta mutu, sénpri ta fla, Gui, bu sta larga bexu dimás, bu sta da moleza. E ta da-m falas real mesmu, N ta kurti kel-la. I kantu ki e fla-m ma mi sta faze se primeru son ki ka bu julga-m, e fla-m e kre pa nega flaba mi ma e mixa poi koru. E sta fazeba el asi, e fla-m e sta faze-l, e ba toka biti na IPA, N staba la. N staba la, e txiga e fla, ya ma po koru tudu foi kel letra el ki skrebe tanbe. Ma so ki e staba diferenti, ama mudifika alguns kuzinhas po e tinha otu tipu di. E era un koru tipu asi, mo reparu tanbe. Reparu, ya, ok. Ya, N ben pô-l kel melodia, Melodia N ki fika muda alguns espetakular. kuzas, ya. Kantu N ben, nu ben faze beat ki N poi kel koru la, e kurti logu, e fla, ya, E kel-la é atra kel-la ki sa fika, kel-la ta toka e através algen. di kel múzika la, munti pesoas fika ta konxe-u tanbe. Ya, ya, tanbe, ya. E bu Txeu, parti é pamodi modi? kel múzika la panha txeu. E bu parti na é modi? Kel, ka Kel. bu, ka bu julga-m, no, bu ka sabe kuzê ki dja N pasa. Nhas prublémas déntu kaza Mi é úniku bandidu na nha rasa Ka bu julga-m, no Bu ka sabe di nhas máguas ki mi N ten na petu Mais ou ménus kel-la Exatamente. Yeah. Es múzika li tanbe ki nha subi txeu palku tanbe ku es múzika li. Yeah, nu subi txeu e nu kanta-l na na Noiti Branka nu faze un refron ku el nu txeu algen da kel mural la algen oki da kes mural la prontu ta fika stranhu Fla, yeah, un son ki N faze txeu algen sa kanta po Txeu algen propi ta da-m, ta kontra ku mi, ta da-m uns mural asi, uns falas ki N ta fika surprendidu. Eu sa txega, N ta fla, algen ta sa ta kridita na mi más ki mi pa kridita na nha Exatamente. I kabésa. kel é bon sinal. Kel é bon sinal pamodi N sa ta kumesa ta pasa ta oia kes kuza la pa N da pasus diferenti. E ta ben falando tanbe sobri kel, N ka sabe si bu tive kunhesimentu di kel múzika de Too Much pa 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 ka manxe sedu, un di kes múzika tanbe munti pesoas fika ta fla ma é kópia isu mas akilu. Kuzê bu ten pa fla sobri isu? Ya, N obi kela, N obi kela. Kel son e fika fixi tanbe, é bon son, ya. Ma ke é, moda ki N ta fla-u, é ka pode ser un kópia i é ka kópia pamodi nos son sai antis di kela. Nos dja nu tinha lansadu nos son na fin di anu di anu pasadu. Dja nu lansaba kel son ka kre pa manxe ki nu poba na. Na youtube so son so audio so ki kel DJ ki fazi kel beat e ben txomanu e ben flanu pa nu. Pa nu tra kel son di YouTube, me ta pa nu lansa-l ku vídiu, me ta toka más fixi, ma son é fixi, pa é kurti son. Me ta ben, me ta paga vídiu, tudu E kenha es kuzas. DJ li? DJ Neidi, e ta sta na Luxemburgo. Ya, e e fla-nu ke nu txiga tudu akordu, e fla, me ta ben ta faze tudu kuza, nu tra kel son di net, e ben me, nu e faze kel son, leba i kantu nu grava, e faze masterizason. Son nu grava tudu na kaza, nu kapta vos, N poi kes ifeitu di meu, N poi na net. Ma kantu e ben, N ben tra-l, N manda-l, e ben faze tudu kes masterizason, ola ke faze masterizason di beat ku kes vos. E ben manda-nu son tudu, e ben nu faze kel vídiu ki nu ben lansa-l. E ben lansa-l na. A el ki fika ku vídiu ben fika si pa e lansa el, pamodi el ki paga tudu kuza. Exatamente, vídiu tanbe foi lansadu na na Rasamão Entretenimento, né? Ya ya video foi na raça mau ma kela foi ku DJ Nidi DJ Nidi ki fazi tudo kela pamodi video ele paga tudo kuza kela ki foi nos proposta me ta paga tudo kuza video masterizason anos komo nu ka tinha tambe kel mutu kondisons di fazeba un bon video si ya nu aseita kel proposta la tipo pa fazi un divulgason tambe algen pasa ta konxenu se e é bon mensagen nu fazi kela ma na raça mau acho ki ele ten kontratu ku rapaz nka sabe modi se. E kel e foi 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 un manera tanbe mas mas pa pesoas konhese nhos sabendo ki Raça Mau de de bastante konhesidu por kauza di LG isu mas akel. Ya ya e tive kela ta konta txeu tanbe pamodi es ten txeu sigidoris ya foi bon tanbe nu pode konxedu pa otus kou. Kel-la é inportanti tanbê. Exatamente. Nton nu pode fla ma kel múzika ki Tumachi lansa pa ka mais sedu ka ten ka ten nada a ver ku di nhos? Ná, ka ten nada a ver nau. Pamodi nos múzika lansadu primeru i e toka tudu algen sabe na na net, tudu algen ku snap, tudu algen ta faze. E toka na fin di anus di anu pasadu. Tudu algen ku kantu nu tra-l propi di net, tudu algen fika ta fla pamodi ki nu tra son. Nu fla, nau, ma nu sen faze vídiu. Vídiu ben dimora más txeu ténpu ka pô. Nu ben spera ti ki Neide ben. Pa e ti ki agiliza tudu ses kuzas la pa e ben pa nen fazi vídiu ia dimora uns xis tenpu si nu kunsa ben tra vídiu o. Izatamenti. I ja agora, kuze ki bu kre ku bus múzika? Kuze ki bu kre ku bus mensajen? Ya, mi, mo ki N ta fla, mi múzika o ki N ta fazi, si e ka toka-m ami, N ka ta tra-l, e ten ki ta toka-m ami primeru, bu sabe? E ten ki ta toka-m ami primeru. Pur isu ami, kuzas ki N ta xinti, kuzas ki N ta pensa. N ta N ta kridita ma nos tudu, nos tudu nu ten nos ideia, nu ta pensa di nos manera, nu ten nos krensa, tudu algen ten se kuza ke ten di fla. N sabe ma tudu algen na fundu ten se kuza di fla. I ami nha múzika N ta kre toka algen mesmu. N ta kre toka algen, mostra-l kuzas ki N ta xinti, kuzas ki pode ben kontise, tudu kila, tudu kes speriensia ki N ganha, kes kuza la ki N ta kre mostra algen. Tipu é mo ki N sa ta faze un livru. Nhas letra, nhas múzika é kel-la. É modi ki N sa ta skrebe un livru, kuzas ki N ta pasa dia a dia e. Você ntende? N ta tenta mostra algen, pô, mi N lé txeu livru. N prende txeu tanbê ku ku leitura di vida, stórias di monti algen. I N kurti kel kuza la, você ntende? Algen ta skrebe se stória, tudu kes kuza la. Ami di meu, N pode ben faze un livru dipôs, má inda N sa ta faze-l na múzika. N ta krê pa txeu algen konxe-m i mi pa N toka algen, pa faze algen odja kuzas diferenti tanbê. N ta tenta, sénpri N ta tenta mostra kel ladu tanbê di mal, N ta ben mostra kel di ben tanbê, bu sabe? Pamodi na vida ten dôs ladu, ten mal, ten ben. Ô nau? Kel é verdadi. I já agora, em termos de parceria pa bu EP ki bu EP dja bu tene nomi, né? Ya, kel EP txoma Luz di Escuridon. Dja dura, N kon inisiaba el, N para-l, ma gósi dja N torna ben da, kel-li foi terseru single di sel. N sa ben kontinua ku el. I pamodi es nomi li? Ya, Luz di Escuridon pamodi kel EP li N sa foka-l más asi, mo pa nhas manus ki sta, manus ki sta memu asi prezu, ka so prezu na kadia, memu ma manus ki sta na rua, ki sta prezu interiormenti. Ya, kel son li é kel-la, pa tudu algen ki sta xinti mo ki es sta nun kau skuru el so. Tipu mo ki kel, ami kel, kel EP li é un luz. Pa el imiau, si ntende, na sukuru. Tudu algen ki sta na skuridon, né? Ya, Basta ku bu ba apresia lé kuzas ki N kre fla-u, si ntende. Nu ta ben ten partisipason di otus artista na kel-li, si pur akazu Korason Partidu bu tive di Jovem Dez ki ta rezide na Stadus Unidos nes mumentu li. Bu ta ben ten di más artista já konhesidu ou nen pur isu? Ya, ya, ta ten, ta ten, ta ten sin. Pode revelá-nu nomi? Na, nomi inda dexa, ta ten, dexa kes ki sai, dja sai kel primeru ki sai Konfortu. Dja N tra faze pa bo Gosi korason partidu Ku desi, desi nha manu Un props pa bo la sta na usa Dope lumi, nhas manus geral. Desi pa mi tanbe é un di kes mior rapper ki N konxe. Pa mi é el, credo, N ta respeta-l. Gajo é brabo dimas. Exatamente. E ki artista mas ku ta admira li na Cabo Verde? Na rap, fora di rap ku ta admira? Ami, ami N gosta, N gosta di txeu, txeu, tudu rapper, maioria, maioria rapper pamodi kuza sta evoluidu mesmu. Rapaz, kada un sta mas bon ki kel otu. Nton el ta fla, kel é ma bon ki kel, el ta fla kel é ma bon, N ka sabe kal ki é mas bon, mas. Você entende? Pamodi tudu kel algen ten se putensia, ten se lirisismu. N ka sabe ken ki é más bon ki kenha. N sa fla-u go, na dan dan 3 rapper. Ki N gosta? Sim. Ya. Ki si N pode bai na bu playlist N ta atxa kel 3 rapper li. Ami N gosta di, ma kauverdianus? Sim, pode ser kauverdianus, sim. N gosta di Apollo G. N ta kurti se stilus di múzika, el é versátil, tudu, N ta atxa el kel stilu ki el ten, N ta atxa ma nu ten kuazi mesmu. Ami ta mesti rap tudu kuza, kanta, faz asi. Ya, N gosta di Apollo G, el é brabu. N gosta di Apollo G, N gosta di Hélio tanbe. Hélio ten se ten se potensial. Ya. I tanbe nhos kantaba di djuntu, nhos ten un múzika di djuntu. Ya, ya. Mo ki foi kanta ku Hélio Batalha? Foi, foi fi, foi cool, kre, foi cool. Hélio, ma ideia propi foi di di Ste, Ste, Hélio, Ste, Ste tanbe. Por isso ki N sta fora ki N ta da un flow, pa mi un flow ta forma skodje 3, ta parse más di 20. Bu sta txeka, bu ka ta tudu, mo ki N ta fla tudu, tudu N gosta eu, tudu. Ten rappers tanbe ki N ta obi N ta fla, nah, kel-li tanbe sa ta bai bai más má, N ta obi N ta fla, nah, kel-li inda ka txiga la, bu sta txeka. Ma, mo ki N ta fla, tudu rapper ki sa ta inisia, ki sa faze, memu ki se son sa sen kualidadi ô memu ki se vós sa sai fatela, sa bai fora beat, tudu kel-la. Si e gosta, pa e insisti pa e faze kel ki e ta xinti ma e gosta. Klaru, yo, pamodi abo bu ka sabe, algen, kada dia nu ta prende más. Izatamenti. Ya. Izatamenti, pa bo ki sintoniza sta gosi na frekuensia 91.1, e nos konvidadu di oji, Boy Game. Boy, i ja agora, kual é ki é mensajen final pa tudu pesoas ki sta ta obinu nes mumentu, pa tudu pesoas ki sta ta kanta bu muzika, ta poi na story, Korason Partidu, Ka Bu Julgan, entri otus muzika tanbe de de do Boy Game? Ya. Pa tudu algen ki ta dan kes. Ki sta dan kes bon feedback Mesmu kes tanbe ki ta da ki ka gosta Tudu pa mi ta rispeta tudu Si bo ka kurti N ta rispeta tanbe pamodi gostu é relativu Ma kes ki senpri ta dan kel inerjia puzitivu N ta fla senpri ma senpri N sta ta karega-s ku mi Pamodi alves txeu bes otora N ta pensa tipu na Rap múzika nada ka sta dan kes kuza la Bu sta intende? Pa N tenta faze otus kuzas pa N tenta pamodi mi N ten fidju sa txeka Pa N tenta djuda nhas fidjus di un otu forma, ma otu ora ku N oi kes txeu motivason algen ta fla-m, Yo, pora, korizi, yo, faze bus trabadju, bu ta, bu son ta toka-m, kel-la, bu sta intende? N ta xinti un kuza pa dentu e N ta fika propi asin, emosionadu ku nha propi kabesa, bu sta intende? É pur isu ki N ta fla-s ma N ka ta dizisti, ma N sta ta faze nha trabadju, bu sta intende? Pa N tenta mostra kel ki N sabe i senpri pa es karega, pa es kontinua ta da-m kel forsa la, pamodi kel-la ki ta mante-m di pé. Si ntende, nha mai i tudu kes algen ki ta apoia-m, nha primu Aldair, ya, N ta fase tudu pa es, pa es spera pa móre, ma N tene kuzas na kaminhu pa sai, i kuzas sa ta ben i N ka sa para, ma N ka sa para propi. Sen paraji, ne? N ka sa para, gosi N sa entra janeru li, pa es spera pa móre, N tene kuzas pa N tra. Exatamente. Kabu Verdi ki sta prepara, ne? Yeah. Boi, foi um prazer estar ali com bo, sabendo que já dura, dura não convidou. É, é, é verdade? Yeah, é dura sim. Mas sempre tá, tá, tá aquele moral. Tem também, não, viu? Você mas agora sim. Esse é a primeira entrevista também. Sério, que ele é primeiro, yeah. Então é exclusivo ali para Já, já vinha só com o de buzz assim, manga falava na área. Já é solo, então pode fazer solo a primeira entrevista. Yeah, só a primeira entrevista, yeah. Foi um prazer estar ali com você, sucesso. Não te espera que você bem está ali em breve, que você dura seu tempo, mas que você dura agora. Não, não, agora sim, gosto de coisa ser frequente. É só para me organizar ali, para entrar, não tá, para coisas pode ser. É só aquela organização. Exatamente. Que você organiza que você também faz por aí. Yeah, yeah. Foi um prazer, sucesso.